Ritoke, ritoke ria Gusii. Inchu morore. Ritoke, ritoke ria Gusii. Inchu morore. Rikwama, getenga keritoke. Inchu morore. Rikwama, getenga keritoke. Inchu morore. Rigwansa, ebuna bonginda. Inchu morore. Rigwansa, ebuna bonginda. Inchu morore. Bwechichoke, bibori bogwansa. Inchu morore. Bwechichoke, bibori bogwansa. Inchu morore. Yeah! Tegerera obuya bwe ritoke riaito. Sweet banana ria Gusii, sweet banana ria Gusii, sweet banana ne ritoke, sweet banana ne ritoke, Gusii amatoka kwama, Gusii amatoka kwama, ona gwansa buna obonginda, ona gwansa buna obonginda, ritoke eng'ombe nekeganda, ritoke eng'ombe nekeganda, korukare ritoke ne ritukuria, korukare ritoke ne ritukuria, tokorwa eshule mama riyegete, tokorwa eshule mama riyegete, bono twaria twairane esukuru, bono twaria twairane esukuru, eh, ritaka igoro igoro, eh, ritaka igoro igoro, eh. Bono rende minto korwa bakoro, gote ritoke nari twakarire busia, oroche riarentirwe obuya mpaka chinse chia isiko, baito. Ritoke rito ria Gusii, ritoke rito ria Gusii, nigo ribwate obwadivanteji, nigo ribwate obwadivanteji, ebikabu nkuru amagoma, ebikabu nkuru amagoma, oyo bataraisa nomogomba okorosigwa, oyo bataraisa nomogomba okorosigwa, orito chaete tokoe eng'ombe kuria, orito chaete tokoe eng'ombe kuria, etuke pridisi y'abasubati, etuke pridisi y'abasubati, omogombo norokorosigwa, omogombo norokorosigwa, mogusii tokobunda bwaito, mogusii itokobunda bwaito, eh, ritoke igoro igoro, eh, ritoke igoro igoro, eh. Tom Thomas korwa ekerenyo hoteli nonya nere gagoteba ng'a ritoke igoro igoro, koroseria abanto abwo baigwe ekerage. Switi switi egetinga keritoke, switi switi egetinga keritoke, aye noboria asikanyakwara, aye noboria asikanyakwara, nagotebie buya bwe ritoke, nagotebie buya bwe ritoke. Webazoni banana b'amaziko paletiku, webazoni banana b'amaziko paletiku, nere korosia byonsi ebiga, nere korosia byonsi ebiga, yamanyirwe Kenya ne chinse chia isiko, yamanyirwe Kenya ne chinse chia isiko, eh, ritoke igoro igoro, eh, ritoke igoro igoro, wa Yeah! Mana koigwera abana ba Mirisonga jasi abamura ababe bare chinguru chimbe togocha morero. Yeah! Yeah! He, he. Wa! Eh, eh, eh. Mana koigwera ng'a noo tore bono miriri. Gideon yaye! Mong'are, mong'are. Yeah! Bono rende minto, gote ritoke riaito twabere buna etokorieba. Oroche clips noo chikorwa chiamatoke, ebikabu, liquid fertilizer noe ekorosiwa korwa, nabo igo na etuki ya abasubati eye bakominerwa babe abarembo, nabo igo na endagera ya abagaka yonsi noe ere eh. Nebinde ebinge. Bono rende eminto nonya omogusii, ritoke nigo rikobekwa paara ase omonto asirire, rikorokia abanto ng'a yaya obobe mbora, naende rikorokia ng'a abatigaire basarare eh. Nonya na omogombo ekero omonto akwereire ase akwerete atamanyiri, noro okoenigwa otugutwa, yaani oteba ng'a yaya yaani kworokia omosiboko eh, oigwete rende? Bono noisa korigereria egesa FM, esaimbo yabo ne ritoke, yaani ng'a egesa gechimotwe, yaani nonya nache koboria omonyagitari Eric Nyandiri Opondi, omwanajesi, ng'a eriogo riokorusia chiroki, endagera y'abagaka nariete endiri riagantebi, Riogo ndiiyo, eriogo gachia oyeke ritoke na esupu, pamoja na eyarare kwa umbali, obe buya. Ee, nkarora buya. Ye! Bono chikoperatibu chiaito chi'amatoke, tinkobeba, Nyamira Young Women, naboigo na Mageto Green korwa Ikobaria, naboigo na Seito Plants Kisii Nyamira, boigo na Nyankorora Banana eyio egotoka Miriri, omanye koigwera ng'a ecooperative buna yachakerete Miriri abwo, eh, ehehe. Bono rende minto abagambi baito, reta chifactory chi'amatoke chikonye abaremi b'amatoke gusii, eh, ekemeria ekio igo naki kere staple food yaito. Baito. Jared Omiso, Nyankorora. Abwo seito miriri, na ere nabo agoteba ng'a ritoke igoro, naboigo na Aperi osoro korwa USA, nere agoteba ritoke nario obwansu bw'omogusii. Thomas Omari Gisairo omong'oni, omane koigwera bono ng'a nonde tariki omwana omokwa, gocha ng'ora, eh, ye Honourable Nyaituga Essie Okenyuri, tara rioka, omotienyi na omorabu, mbera iko sawa. Naboigo Honourable Ondieki Mang'ang'a agoteba ritoke igoro. Naboigo na Mokogoti Edwin Osiemo, Mobamba Factory Kebirigo na omong'ina oye Immaculate, ritoke igoro. Mane kweigwera bono tata. Justin Obebo, US, pamoja na Jackson Moraa, nkwanerie Choku na Aloisi abwo. Boigo Moses Makori korwa US amo na Amos Nyabuti, NTSA Nairobi. Omogambi Samuel Okemwa, Canada, omane koigwera iga akona gototebi ng'a tara rioka enkome imbuya ere eh. Samuel Nyabinge ne rigoma Enakoch naroke omongwana omuya abwo nere principal ya Miriri Songa Jazz. Yee! Ehehe! Asika nyakwara baba, amang'ana aria naro ayio. Naende oroche Asika nere omotang'ani korosia clips chi'amatoke abwo, nere omotang'ani kegima. Naende oroche otarire chinse ikomi na sita ase oboningori bwe ritoke. Asika baba ochie kare. Naende iga agokwania omochie bw'omani bogwenda aria, mana koigwera bono. Ritoke riatorusirie are, ninyorete tware korwa esukuru twanyora mama atogoteti ritoke buya abwo, twaria, twairana gochia esukuru. Eh, yaani ng'a ritoke nario estaple food ya omogusii, eh, mana koigwera bono tata noo tore abana abaya, togocha ng'ora, yaye, mbono tokare tata, semu yaye, nkai ndache, ehehe. Mwana omokwa tari tingocha ng'ora. Yee! Mutu! Mu! Mutu! Mu! Mutu! Mu! Mutu! Mu! Mutu! Yee! Nkwaneri Ronald Manyange, omorugi oye Irene, imbuya ase ogotoa ekegwanda gie factory abwo. Omana koigwera barang'ana amasaisi twarenge endugu yangu, yaani togocha ng'ora tokorema buna chiguto chieri chibekire amachoki eh?